Bismillahirrahmanirrahim. In tusibka hasanatun tasukhum wa in tusibka musibatu yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Intusibka lamun mekenani ka ing sira Muhammad. Intusib kalamun mekenani ka ing sira Muhammad apa hasanatun apa berita apik atau keapian karena sering kaya dene kemenangan wa ghanimatin lan untuk ghanimah atau harta jara tasuk mongko ndadekno elek apa berita hasanah utawa nyusahno apa berita hasanah gum ing munafikin wa intusib kalamun mekenani ka ing sira Muhammad apa musibah syiddatun tegese masa sulit atau kejadian sulit. Yaqulu mongko padha ngucap sapa munafikun sing mboten nderek perang. Qad akhadna amrona min qabl. Qad akhadna teman-teman ngalap kita, maksudnya gawe sikap kita amrona ing urusan kita. Bil hasmi kelawan tenanan. Hina takhallafna nalikane ngari sapa kita mingkop saking sedurunge ikhlas musibah qabla hadil musibah saking sedurunge ikhlas musibah wa ta'ala lan padha mengu sapa munafikun wa hum halu te munafikun marifuna iku bunga kabeh bunga atau seneng bima kelawan perkara asoba kang mekenane apa maka ing sira kul ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin ngucap la yusibana illa ma kataballahu lana la yusiba ora mekenani nak ing kita apa ilama kecuali perkara kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita dua maulana wa ala wahi tawakkalna la yusibana illa ma kata lana Allah negdir iso bataku ing kena emah, mesti kena musibah emah. Gua tak Allah maulana iku bendoro kita, nasiruna teksilitas sing nulung kita, mutawali umurina lan dat sing nguasai urusan-urusan kita. Wa alam wahilan maring Allah saratan falya tawakal mongko tawakal sapa al-mukminuna pira-pira wong sing mukmin. Kul ngucap sira Muhammad hal tarabasuna, ana ta ora padha nunggu sira kabeh fihi khatfu ittatain, sangka kata tarabasuna minal asli. Tanta diru nanti kese ora ningali sira kabeh ya kok aento tumiba bina kelan kita apa illa iddal husnaya ini kecuali salah wijine barang loro sing apik karo illa iddal akibata ini kecuali salah wijine akibat loro al husnaya ini kang bagus karo ote dawa husnaya ini utah niatu husna itu dadi tasniane lafaz husna lafaz husna takni su ahsana kang dadi muannats lafaz ahsan. Husnaya ini nopo an-nasru tegese kemenangan awis syahadatu utawa mati syahid. Wa nahnu natarabbasu bihi. Wa nahnu halute kita iku natarabbasu. Iku ngenteni kita nanta diro tegese ngenteni kita bikum lan sira kabeh ayyusi bakum wa. Enyen to mekenanikum sira kabeh sapa apa diajar bin lan siksa. Siksa min indihi saking ngersane Allah. Min entihi saking kersane Allah rupane dikori atin lan anane gledhek utawa musibah utawi bencana korian minan sama saking langit au bi aidina utawa kelawan pira-pira tangan kita mukminin bi ayu zanalana gambare arep ento den paringi izin sapa lana marang kita fi kita likum ing dalem merangi sira kabeh Fatarabbasu mongko nunggu sira kabeh dina kelawan kita zalika ing kono kejadian maksudnya sama-sama menunggu kejadian inna ma'akum mutarabbisun inna tak temne kita ma'akum sertane sira kabeh mutarabbisun iku wong sing ngenteni kabeh akibatakum ing akibat sira kabeh kul ngucap sira Muhammad antiku tau'an au karha antiku nglakoni infak sira munafikun kita atillah ing dalem taat ning Allah tau'an kelawan suka-suka, kelawan kesadaran, awakar bento kelawan dipaksa. Layu takop dalam itu, orang bakal den tompo, opo infak mingkum sangi sira kabeh. Opo sing ra ditampa ma opo wae infak tumuhu kang lakoni infak sira kabeh ku ing. Innakum sak temene sira kabeh kuntum iku ana sira kabeh kaum fasikin kang fasik kabeh.
Wal amru te lafat amar atau bentuk amar bentuk perintah guna yang dalam kene di makna khabari kan yang maknane khabar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Wa ma mana'alan orang alang-alangi hum ing munafikin apa antuk bala ento den tampa bilia iwata minhum saking munafikin apa nafaqatuhum pira-pira nafaqoi munafikin. Mereka tidak terhalangi untuk diterima apa illa annahum kecuali kelan sebab saat temene munafikin fa'ilun tidak annahum dadi fa'il wa antuk bala tidak wa antuk bala maf'ulun dadi maf'ul illa annahum kecuali saat temene munafikun kafaru ngafiri sapa munafikun billahi lan Allah wa bi rasulihi lan kelawan utusan Allah wala tunalan ora padha nekani sapa munafikin as-salat ing salat illa wa hum kecuali te munafikin iku salah iku arah-arahan mutafaqiluna tegese ngrasa berat kabeh. Wala ing dikunalan ora padha nglakoni infak sapa munafikun illa wa hum kecuali utai munafikun karibuna iku wong sing ora seneng kabeh. Annafaqata ing nafaqah. Li anagum krana sak temene munafikun iku aduna iku ngitung utawa nganggep sapa munafikun hak ing nafaqah dianggep makroman ing barang sing rubekno. Fala tu'jibka amaluhum wala auladuhum mongko aja gawe gawok maksudnya aja gawokno aja dadi kagum ka ing sira ku amaluhum dunya-dunyane munafikun wala auladuhum lan ora jumlah anak-anak lanange munafikun ela tahsin tegese aja ngalap aja nganggep apik sira ni amanah ing nikmate kita alihi ngatasi munafikin faya mongko te nikmat iku sidrojun niku mok nglulu tok napa nglulu inna ma yuridu an ngersakno sapa apa li adiba minto paring siksa sapa apa ing munafikin ayu adibahum tegese ento nyiksa sapa Allah ing munafikin biha kelawan ikilah nikmat fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunia. Rupane buktine idima perkara yal kauna kang padha nemoni sapa munafikun fijam iha ing dalam ngumpulno nikmat minal masyaqqati sange masyaqqah. Wa fihalan ing dalam nikmat minal masaibi sang pira-pira terjadi musibah. Wa tadakalan dadi eling tak ruja tekse dadi eling apa anfusuhum metu ilang eta ruja tekse dadi metu apa anfusuhum apa awak napa nggih nafsune utawi napa nyawa-nyawane munafikun sangka kata wa tadakalan dadi ilang eta ruja tekse dadi metu apa anfusuhum nyawane munafikun wa hum halil munafikun wa kafiruna kafir kabeh. Bayu aji baru mengkonik sosok Allah ing munafikun fil akhirat indal akhirat asyad dalam kebelan banget banget siksa. Wa yahlifuna lan padha sumpah sapa munafikin billahi atas nama Allah inna hum la minkum satene munafikun iku la minkum bagian saka sira kabeh mukminun ati bagian saka mukmin. Wa ma hum minkum lan ora ana te munafikun iku minkum setengah sangi sira kabeh. Walakin hum tetapi ne utai munafikun iku kaum yafrukuna kang padha pisah sapa kaum. Ya kauna tekse kang padha kuwatir sapa kaum antapalu yen tong lakoni sira kabeh dihinggan munafikin kal musyrikuna kaya kal musyrikin kaya dene pira-pira musyrik. Fayahlifuna mongko padha sumpah sapa munafikin takliyatan kelawan utawa krana rasa wedi. Terang lagi sing apa. Iki masih surat Tobat, surat sing ngendikane ulama diarani suratus set, surat sing buatan enten nuansa nopo nggih, nuansa rahmah sehingga rata-rata ulama buatan nyunatno maca bismillah. Terus surat Tobat mulai awal ngantos akhir niku buatan disunatno maca napa bismillah. Karena semua nuansanya niku menghujat utawi menyudutkan kaum napa munafik. Mriki diterangaken ciri utama kaum munafik termasuk jika seorang mukmin dapat kenikmatan tasuhum mereka susah. Nak wong mukmin tok musibah, mereka napa? Seneng. Iki kalau tak cerita secara sosial politik zaman itu. Kan itu rujuknya teng Nabi Muhammad. Karena posisi Nabi Muhammad itu maksum, orang yang terjaga dari dosa, dari hadun nafsi, dari kepentingan pribadi. Sehingga ketika orang membenci Muhammad, berarti membenci Allah. Dan kalau Nabi Muhammad itu dapat nikmat orang munafik tidak senang, berarti benar-benar apa? Munafik. Mergo sing gedeng Nabi tentu berarti gedeng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten masalah-masalah sing sepihak. Ini rumono tenan. Masalah-masalah sing sepihak. Sakniki niku misale wonten kanca tai tangga utawi sinten mawon. Untuk nikmat.
Misalnya saya jadi DPR, gue jadi menteri. Karena kamu beda partai atau beda NU Muhammadiyah terus gue gedeng, itu termasuk yang munafik tuh. Gue ciri wong munafik, itu nak momen tuh nikmat orang itu udah pertanyaan. Mergokan itu, kalau lu punya beberapa kali pengalaman diskusi bagi kiai ini. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kau rujuke sing mujma'ala, kau rujuke sing Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad ora tak utus kecuali rahmatil alamin. Ya saiki ora ana nabi sing ana ulama. Ulama warasatul anbiya. Berarti ulama ya rahmatil alamin. Dari kiai sing penuh optimis. Ana kiai sing mesti boten. Ora mesti nabi rahmat, nak kiai kadang nggo bencana, aku kadang godoli. Mergo kadang itu kan wonten ulama napa? Cara iya wonten ulama napa? Begitu juga sekarang masalah kepartaian. Kalau ada kiai atau tokoh atau siapa saja yang mukmin dapat nikmat, entah itu DPR, entah menteri, entah presiden, entah apa saja. Kowe gedhe termasuk munafik. Padahal ciri utama munafik nak ana mukmin untuk nikmat boten napa? Seneng, boten seneng. Nak untuk mukmin untuk musibah napa? Seneng. Itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab. Jadi cara kula kira munafik. Ya normal, maksudnya biasa gedeng wong dan mawon. Nggih biasa, cara kula boten urus dihukumi napa? Mari keduren, justru kena ngukumi sing gedeng ku munafik, posisine sing mbok gedhengi setingkat nabi, paham ya? Paham. Padahal dekne dadi DPR ya ora mesti nguntungno Islam, ya mesti manfaati kanggo iman. Nak sing gedeng dihukumi munafik, artinya posisi dekne setingkat nabi, sehingga sing gedeng dihukumi paham ya? Cara kula biasa, sing gedeng biasa, sing gedeng ngene kok biasa. Wong padha biasane hukume ya padha biasane, dadi ora ekstrem paham. Wong padha biasane. Kula sering debat ngoten mbek para kiai, memang masalah iku angel. Ciri utama munafik itu kan iku lho Gus, gedeng wong mukmin. Cuma masalah nak sing gedeng wong iku kok hukume munafik, berarti posisi wong iku setingkat. Nah, iku ora tunggale ke dadi kiai saking pedene. Wah, jenenge kiai iso ana musuhe. Wah, jeneng nabi sing gedeng akeh kaya Abu Jahal. Berarti kaya ngoyokno nabi sing gedeng kowe kaya Abu Jahal. Cek mulyane. Padahal kadang wong gedeng kowe perkara kowe salah. Paham? Kalau baleni kita tidak bisa pakai ukuran-ukuran yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena perbedaan kelas. Nabi bagaimanapun maksum. Sehingga yang gedeng Nabi tentu jelek. Tapi yang gedeng kita kan kadang kesalahan kita. Misalnya kita kiai berjamaah, bedino salat qobliyah baik. Jadi mau ditera karuan, tonggo mesti gedeng. Tapi gedengnya rata-rata kita sebagai kiai itu dua tiwir itu membuat ketulungan. Lah nak sing gedeng ini mbak anggap biasa dia gedengi wong kayak Nabi gedengi Abu Jahal. Lah kok penak sampean kayak Nabi wong itu kayak Abu Jahal. Paham? Jangan-jangan kowe sing kaya Abu Jahal uga medhit. Lha kok iki tenan. Sebab niku kula pribadi ben nek ketemu pangeran Jimben selamat. Saya tuh sampai detik ini itu memposisikan diri gak wong awam. Digedhengi wong ya ora tak pikir, deseneng ya ora tak pikir iki biasa mawon. Karena kalau saya tersinggung atau saya merasa yang gedeng saya itu orang jelek, berarti saya memposisikan diri kayak sinten Rasulullah. Antara kula sing gedeng hukum sosial biasa. Berhubung kumpul, kadang ada masalah, ya sudah gitu saja, normal-normal saja. Orang sing seneng ya biasa, ngajin bareng ngopi bareng, orang seneng banggune, lagi biasa. Dan kita harus sebagai ulama di zaman akhir biasa begitu, sehingga kita tidak terjebak sebagai ekstremis. Tapi juga jangan memaksakan hukum sosial melintasi batas agama, nanti kamu jadi sekuler. Makanya itu menjadi masalah usul fikih. Hal ma'ku tiba bihi Rasulullah khitabun li ummati amlan. Apakah kalau khitab untuk Rasulullah berarti khitab pada umatnya amla atau tidak? Ada mengatakan tidak, karena Nabi punya khususiyah, yaitu termasuk karena Nabi maksum, jadi nggak bisa disejajarkan dengan orang lain. Niki rumah tenang. Terus bukti sejarah ketika Abu Bakar mimpin, itu digedingi kelompok Fatimah. Mergo Abu Bakar dianggap salah kelola nenggone warisane Nabi, tidak diberikan sinten Fatimah.
Kalau ukuran gedeng jadi munafik, tentu Fatimah munafik, mergo gedeng Abu Bakar. Engko era Ali digedingi Muawiyah, berarti Muawiyah munafik. Ora ono bener. Mulanya dari Ibnu Taimiyah tenggene kitab beliau punya fatwa Ibnu Taimiyah ditanya, apa para wali itu boleh jadi wali senajan to musuhan? Jawabnya boleh. Bisa sahabat itu wali kabeh ya tukaran ya perang tapi tetap padha wali itu. Karena itu masalah yang nggak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Kalau orang yang benci Nabi pasti kafir atau murtad atau munafik. Tapi yang benci kita itu tidak mesti. Karena antara iman kita dengan kebencian itu sesuatu yang berbeda. Ini rumah tenan. Jadi kita tidak bisa menyamakan dia atau menggeneralisir atau apa saja yang terkait hukum-hukum sosial antara kebencian dan kesenangan. Sebab itu kata merikin atau Rasulullah ya rujuknya hanya Rasulullah, tidak mesti kita, ya? Tidak boleh kita, ya hanya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan, kalau saat ini enak sama wong tiang lucu, wong kok gedeng kiai, mesti wong elek. Bukan gedeng kiai, gedeng jeneng, nah. Wong niku mek kiai liya ge seneng. Lho kudu jeneng lho ning. Lho kula nu selawase anake kiai, turunane kiai, kula ya ora rasane dadi kiai, dadi harus dibedakan. Mulane misale kula PKB kok jamu P3, wong ora anut kiai, sampun anut kiai, cuma kiai kula PKB. Nggak sing kiai kabeh ngamuk. Wong ora anut kiai kualat, kula pun anut kiai, tapi kiai kula P3. Paham? Nah ngono ora kok ora anut kiai, ora anut jenengan, paham gitu. Paham ya? Kalau kalian di mana? Jadi kita ini harus jelas. Wong sing gedeng kita ora iso barani gedeng ya. Karena kadang tidak mengkiaikan kita, tapi mengkiaikan kiai lain. Jadi saya lagi nak juga partai Islam. Wong aranut kiai kuala. Maksudnya ya partai ini misalnya PKB, P3 apa? Jadi Allah memimpin, alhamdulillah kalau saya urut-urut gak anut kiai. Tapi partai mau apa? Tepaan kiai kalau PDI. Ya anut kiai, tapi kiai ini apa? Ya kan tidak masalah. Artinya sekarang nggak bisa ada jaminan sing gedeng kiai, gedeng Islam. Paham ya? Sing seneng kiai, seneng Islam ra iso. Wong kadang kiai iku tambal butuh ben partai sawangane religius melibatno kiai. Iku ora perkara Islam itu. Nggo tambal tuh. Jadi sekarang itu tidak bisa ada ukuran. Begitu juga menyangkut negara. Buatan ini kalau pelajari betul ya masalah ini. Kalau bertanggung jawab di depan Allah. Kalau nanti istikharah masalah Tuhan, masalah nation, masalah Tuhan negara. Dulu, kalau sering, kalau nanti diskusi kalian tokoh-tokoh perjuangan Palestina, kalau nanti tanglet. Dulu itu ketika Nabi Muhammad, orang kan dibedakan dengan iman dan kafir. Iman dan apa? Kafir. Karena belum ada sistem nation, sistem negara. Nah sekarang kalau ada masalah, di mana hukum agama itu di bawah hukum negara. Itu gimana? Misalnya Indonesia diserang Arab Saudi. Kowe mani ku padha Islame rawani Arab Saudi nyerang Indonesia, wajib perang apa boten? Sekarang hukum agama itu kalah dengan hukum negara. Kamu sebagai muslim tentara Amerika ditugaskan invasi Irak. Kamu sebagai orang Irak beragama Kristen melawan tentara Amerika yang kebetulan beragama Muslim. Kamu kelompok Densus 88 Muslim, masa ini wong Islam. Atau sebaliknya, kamu adalah teroris yang Kristen karena kebetulan berkoalisi dengan teroris Muslim atas satu hal. Musuh Densus 88. Karena sekarang masalahnya kompleks. Ekstremis di Irlandia itu Kristen sering kerjasama dengan ekstremis Muslim karena sama-sama punya kepentingan ganggu stabilitas. Teroris yang di WTC itu khususnya di Jerman. Sebab itu sekarang tidak ada jaminan gimana Pak? Sekarang Arab Palestina yang Kristen banyak dan mereka perang melawan Israel. Kadang orang Israel sendiri sudah beragama apa? Islam. Indonesia hati sehat. Belala pas perang di kok musuhnya Belanda, Portugal, belala kafir terus.
Coba kalau ada orang India ngelawan Pakistan zaman Abdul Ala Al-Maududi, zaman Muhammad Iqbal. Orang India yang pro-sekularisme tidak masalah menjadi 3 agama mayoritas di India. Islam ekstremis ingin negara Islam sehingga memecahkan diri jadi Pakistan. Setelah jadi Pakistan sekarang ada masalah lagi. Ada yang pro Amerika, anti Amerika, yang satu pro Taliban, Pakistan dekat pro Bolone Moro, Bolone grupe dulu, sesuai golongan Moro, golongan sebutin Patani dan sebagainya. Itu pro sekularisme, perang meneh. Tidak ada selesai. Paham ya? Karena sekarang ada batas negara, batas komunitas, batas organisasi, macam-macam. Mulanya kalau sanji paham, kenapa Quran itu kok khusus Nabi Muhammad sering kan? Wena sing gendeng gue mas tetap kafir. Inasani akal wal aftar sing gendeng gue mesti elek. Tapi nggak bisa kamu katakan nak segedeng ulama mesti elek, orang mesti gedeng jeneng kan, bukan gedeng ulama eling-eling. Lho kula kiai lho ngomongnya tenan adil, saya juga kiai kula rasane gedeng wong. Wong ngerti lapor tiyang Gus yang niku gedeng jenengan wong kok gedeng wong ora gedeng wong alim, gedeng aku. Kudu jelas. Karena kita sebagai makhluk hidup bertetangga tentu punya masalah sosial. Di urusan dagang, di urusan tahta, di urusan wanita, jadi wong urip di masalah apa? Masalah. Lalu kalau kepengen, kalau kadang dia percaya teori-teori nopo, kados teori-teori pakar-pakar panik. Di Mesir itu dikembangkan Islam plural. Itu maksudnya itu supaya orang itu kembali ke posisi sosial saja, bukan kembali ke agama. Agama ditempatkan sebagai masalah pribadi, itu sebetulnya bukan urusan negara dan masyarakat. Tapi individu menghadapi interaksi sosial itu biar tidak semuanya berbau nopo agama. Lah nek ngono wong kafir kabeh, misale kowe kiai kuno-kuno penggawamu jamaah. Seneng rondo ayu ora gelem mergo nganggur. Oh murtad wong ora gelem dirabi kiai. Ya ndak bisa, wong ora seneng kowe perkarane kowe nganggur. Oh marane murtad itu dilamar kiai juga gelem. Ndak bisa. Dia dengan prestasi jamaah itu tidak tertarik. Dia tertarik prestasi PNS, direktur BUMN. Jamaah itu juga prestasi ngelamar uang. Paham ya? Itu kan bodoh. Kalau rasanya jadi kiai. Saya tuh merevisi tradisi kiai yang dulu misalnya ngelamar ini santri saya. Kalau betul wani ngelamar terus. Gak kalau orang uang gak. Gus kalau boleh mantu santri. Anak kulo kuliah ben mampu Islam. Ya tak perlu lagi sana. Ya, siapa yang santri itu ya Islam. Tapi kita tidak bisa menjual kesantrian, kekiainan dalam konteks dunia. Memang nanya masalah-masalah kan. Itu yang dipecahkan di Mesir di Indonesia. Tapi masalah ini tidak bisa tuntas di Afghanistan. Bagi ulama Afghanistan, orang berkawan Amerika itu sudah kafir. Mereka dalile bahwa majatawal lagu minkum fa innahu minhum. Berkoalisi dengan kafir berarti menjadi kafir. Ya gitu saja cara berpikir. Itu di Afghanistan, di Irak orang-orang berpikir begitu. Lah Indonesia ini boten. Mereka ulama itu kan modifikasi. Ulama Indonesia itu mau modifikasi. Saya mujahadah ya wong iku sing nekani konser Dewi Persik ya wong. Saya ingin mimpin mujahadah, jadi orang kamarnya partai, ya jejer artis. Jadi cara malaikat menghitung lama Indonesia, pusing. Malaikat itu nak tugas di Afghanistan, jelas mana putih, mana hitam. Tugas Indonesia apa? Pusing. Loh, umroh tak gitu. Nak mau Afghanistan umroh orang soleh Indonesia umroh artis gaya malah rakelan umroh. Lo tekan kelar umroh kok paket partai. Bingung, malaikat tulis tengah Indonesia apa? Bingung. Enggak sing tukang sedekah. Wong sing dideposito bank, sisi sana duit ri. Sing anti riba, ora tau kok sedekah. Iya. Makanya di Indonesia udah begitu. Wong wali nek kali Joko, udah. Umumnya uang nggak tampil kutai ku sunnah. Kali Joko mah tampilan ireng terus. Ya repot. Ngomong itu pun tebak-tebakannya pun repot. Paham? Umumnya orang Islam nak kesunatan kok ambil apa? Kali Joko nggak ambil apa?
ireng. Ya repot. Tapi itu hikmahnya besar. Indonesia adalah satu-satunya komunitas Muslim yang tidak punya masalah ideologi. Berkau Islam ya pokoknya tidak tok tidak. Wong sing ra salat ning Yogyakarta Islam kejawen ya tetap Islam itu keyakinan ulama Indonesia. Artis bloter ya diyakini tetap napa? Islam. Lho pas jilbaban roman jadi ra jaga pelatihan wae Islam gitu biasa mawon. Pas bloter, pas jilbaban itu delok jilbab. Bukan ada masalah. Kalau di luar negeri itu jaga penghinaan. Orang biasa bloter, kalau jilbaban jaga penghinaan. Nah, juga sebaliknya. Di Indonesia ada masalah. Jadi tingkat apa ya? Mau tingkat kengawuran atau kefleksibelan? Gue bisa arane ngawur, atau fleksibel, atau apa terserah. Tapi memang nggak bisa di Indonesia itu nggak bisa dikualifikasi. Jadi iki kategori apa? Jadi Indonesia, negara begitu itu Indonesia sama India. India yang masih India sekarang. Ya kata film-film India, adan yo gelem, jilbaban yo gelem, tapi tetap perlu kita prapusing. Wong jilbaban, tapi perlu kita. Yo maca takbir. Islam India itu begitu, kayak di Indonesia. Mergo Islam Indonesia gawanan India podo dene paham ya. Betul ini kalau cerita. Makanya sekarang masalah jihad dalam konteks nation itu tidak bisa. Coba sekarang saya tanya, andikan Indonesia itu diserang oleh Arab Saudi, hukumnya jihad wajib tidak? Dan itu dialami oleh negara-negara kayak kasus dulu, Muawiyah diserang Ali diserang Muawiyah. Timur Leste dulu zaman Ibnu Khaldun. Seperti dulu Arya Penangsang, Gadi Wijoyo, Sabto Widoyo, terus. Karena ngitungnya itu ya Jipang Panolan musuhan sama pemerintahan Surakarta. Paham ya? Kalau seperti dulu itu kan pakai terminologi kafir musuh muslim, tapi sekarang itu dibatasi hukum negara. Sekarang misalnya kamu itu sebagai warga Amerika muslim, seperti yang terjadi pada tentara Amerika muslim, untuk tugas invasi Irak yang muslim. Kamu sebagai tentara muslim atas nama negara tugas di Dom Aceh. Kalau keluarga dia itu sering ditamoni tentara zaman bapak. Nangis tentara. Saya ini tentara muslim untuk tugas negara membasmi Aceh zaman Dom daerah operasi. Kayak apa tersiksanya sebagai psikologi muslim? Kalau menangi murid-muridnya Ki Mahfuz Lerboy. Niku muridnya kata yang pernah Pak D taklek jalan dulu. Itu dulu ketika Kartosuwiryo itu dianggap buhot oleh fatwa NU. Itu kan halal diperang. Hizbullah sebagai anaknya NU bela negara nganggap buhot. Niku muridnya maksud cerita belum pernah Pak D. Ya Allah gak oleh pun nangis. Bareng tak serang dengan alas itu pas do yakinan. Iya, kue tugas negara nembak wong sing sedang. Ya. Tentara yang tuan bapak juga, saya ini muslim. Tugas negara basmi pemberontak di Aceh, yang kadang ya pas sholat. Tapi gabung juga alami yang sama. Mereka atas nama instruksi harus menyerang tentara, yang kadang juga sedang pas sholat. Tentara yang namanya makanya yang terjadi apa itu tadi? Tentara muslim atas nama negara penyerang Timur Leste semangat mereka kafir. Orang dia bukan psikolog, podo tentara sing asli Medan yang Kristen, yang punya sejarah dendam Aceh ya semangat. Makanya negara itu paling takut ngutak-ngutik sara. Orang di SBY dan besar mereka ngomong sara do pelo, mereka ruwet. Termasuk tadi ini kalau katut pelo. Orang-orang tahu pelo namungan jelas. Mereka ya mau takut. Bagaimana menurut Anda tentang agama? Ya kita sepakat agama didudukkan di atas segalanya. Bentuk itu ya rajel jelas. Pokoknya debat presiden. Bagaimana Anda mensikapi antara perbedaan agama dan negara? Agama adalah kita letakkan posisinya tertinggi, teratas. Maksudnya dia ya rajel jelas. Pokoknya tiap pejabat pakai posisi agama di atas segala. Di atas segalanya dia ya rajel. Pokoknya ngomong-ngomong karena rumput.
Paham kalau balen malih biar sampai tidak salah paham. Makanya saya itu setuju nih, sangat-sangat setuju. Saya itu terima kasih sama pembawa Islam di Indonesia. Delalah Wali Songo yang dikembangkan itu dunia sufi. Jadi fikih diajar tentang pondok-pondok itu nembe. Dulu Wali Songo itu hanya mengajarkan pasal setiap personal dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang dilatih hubungannya dengan manusia. Jika mereka tidak bakat, hukum bernegara itu kayak apa, hukum interaksi dengan non-muslim kayak. Akhirnya tidak punya masalah ideologi yang seruat kayak di negara-negara Timur Tengah. Kalau di Timur Tengah ruwet, sama dulu Irak ruwet, zaman Saddam, Kurdi, Syiah dibuantai. Jadi pemerintahan Syiah Saddam diganti. Gue begitu terus. Nah Indonesia betul masalah-masalah. Sing ora sholat wae sufi. Yaitu aliran manunggal kawula ing sing ra salat tawakal. Indonesia ku seni. Wong sing ra salat terus tawakale kuwate ra karu. Piye tak Indonesia pokoke pengamat lho Indonesia pusing. Wong ra salat kok munamuni sithik kersane Allah. Ora salat. Kudu sing wali sapa iki diajar tasawuf. Itu tanpa ada kata mengapakan lain dalam guru napa. Wis ngono ning pewayangan sunan-sunan sing syariat digambar amen keok sampai sing jadab-jadab. Ke Sunan Kudus dianggap amen kalah terus sampai sedang. Ayo menantang dukungan Sunan Kudus kalah sampai tumbak napa? Kiblat. Jadi iku bukti syariat kalah sampai klendel. Ora karo-karuan. Ya dadine ya teli. Tapi itu bagus menurut saya. Artinya karena tidak ada formalisasi syariat, tidak ada kudeta, tidak ada berdarah-darah. Buat ini kalau cerita, Ben Saman bisa bernegara secara baik. Terus ketika era Basim Asyari, dia kerja dari Maksumi. Terus Gus Wahid ingin bernegara yang damel partai. Rupanya NU hanya ormas dipartaikan. Era Gus Dur difiktokkan. Era Muhammad dipecah. Walhasil itu yang penting bernegara. Orang mau berorganisasi artinya bernegara tanpa berdarah. Dan menurut saya itu bagus. Semua bentuk istihad yang tidak berdarah-darah itu bagus. Bagaimanapun kaidah kita adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk aktivitas istihad apa saja yang bisa menghentikan darah seorang muslim adalah baik. Karena apa? Kita saat beda hanya disalurkan lewat partai politik. Coba kalau kita beda kayak di Timur Tengah, disalurkan lewat bom bunuh diri, lewat saling bantai, kayak apa gitu? Paham ya? Kita enggak, kalau beda disalurkan lewat partai politik, lewat PKNU, engkau didiskualifikasi, mel partai liane, pokoknya boleh terus, penting orang per. Lalu ini cerita kulo yakin bahwa istihad ulama-ulama Indonesia itu benar, karena paling enggak ada mafsadah terbesar yaitu pembunuhan yang dihindari, yaitu lewat seni beristihad, ikut afiliasi ke partai tertentu. Sehingga cara bernegara kita adalah berpartai, bukan teruslah pakai bom nopo bunuh diri. Coba kalau sampai kayak di Mesir, Ikhwanul Muslimin sidik-sidik bunuh. Ketika negara bisa menangkap sekali bersayap kutub digantung, melahirkan dendam sampai sekarang. Enggak nanti di Irak ada Muqtada Asadar dan itu gimana? Di Moro dulu ada Nur Miswari, di Thailand ada Patani, nanti di Malaysia ada Johor sama mana itu Kelantan. Jadi ya, itu kan nggak ada selesainya. Kalau Indonesia kan betul. Sing sekuler di partai DW, sing Islam di partai DW, sing spesifik ahli sunnah juga partai DW. Artinya seni cara berbeda itu masih dalam koridor bernegara. Sehingga itu sesuai kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Paling tidak kita masih pakai kaidah la darara wala dirar. Janganlah melukai, terutama sampai qatlul, sampai membunuh. Lalu kalau senang deh kalau fatwa ulama, fatwa MUI, fatwa negara sama-sama anti ekstremis kalau senang. Boleh beda disalur lewat seni berpartai. Ini gue tukang bodoni lah, penting orang saling bunuh. Bodoni ora biasa, mungkin ora partai biasa bodoni yang pasar. Jangan kira yang tidak berpartai terus tukang bodoni. Cuma bodoni ini gak lewat partai, buat dagangan, buat apa gitu. Ojo terus kok cuci, paham?
Loh, dia kan sama, kalau potensi bodoh ini kan tidak hanya orang partai, kita mungkin sering bodoh nih, tapi saat berdagang. Paham ya? Kalau balik balik ya, jadi sekarang masalah ngecap kafir mukmin itu sekarang diambil alih hukum naik negara. Dan itu repot. Makanya saya ngapain orang usah ngukumi. Kalau ada fatwa niku saking ulama-ulama Timur Tengah sing berpikiran jernih. Wa anta, redaksinya gini. Kamu tidak akan dihisab Tuhan jika mulai bayi sampai mati tidak pernah menentukan hukum. Sementara kamu akan dihisab Tuhan saat menghukumi orang kafir, sementara hakikatnya dia adalah mukmin. Tiga mananya ten. Saurip-uripku ora tahu darani bus iku kafir. Iku ora ono hisab. Sementing aku ora darani mukmin. Gamane ngeten ndere. Kowe meneng ora ono hisabe. Sementara nak kowe darani wong mukmin sebagai kafir, nak iku mukmin tenan ono hisabe. Sementara ekstremis orang paling menuduh nganggep wong mukmin ku kafir, karena cara ekstremis bekerja sama dengan orang kafir wis dihukumi kafir. Ekstremis nganggo dalil apa wa may yatawallahu minkum fa innahu napa minkum. Cara wong kuno mantasab bahabi kaumin bahwa napa min. Jadi wonten fatwa, kowe sak urip-urip tidak menvonis seseorang itu tidak punya akibat tamat. Ini pulau setuju. Perkara Indonesia itu repot. Misalnya di Jakarta, artis-artis kalau diwawancarai, kenapa kamu tidak pakai jilbab pada muslim? Saya kalau pakai jilbab itu berat, tapi saya muslim yang taat. Jadi ragilum jilbaban, kok dari muslim sih taat. Alasannya saya sholat 5 waktu dan umroh. Lihat jilbaban rakelar umroh. Umroh perilaku Islami. Nyatanya sing jilbaban ora umroh. Tapi blodor gak Islami. Emang pikirannya dari kiai tak kok ana santane dhewe-dhewe ngono Pak. Kiai Indonesia gak kata-kata dari ana santane lho. Mulai malaikat yang tugas Indonesia super capek karena klasifikasinya ada jelas. Mumpun keselepok. Orang jilbaban berdikira karuan, orang wong blodor malah donatur. Paham ya? Orang sing hafid diamali, sing blodor tukang amal ora lara. Jadi donatur blodor, sing didonatori para hafid, para kiai ora lara. Lho enggak itu nyata, donatur rata-rata orang Jakarta. Dari sebagian besar artis. Sing didonatori wong sing soleh-soleh rumah-rumah yang met. Ya malaikat oleh nulis piye? Jadi betul, malaikat yang Indonesia sekarang jadi betul. Nggak kulon buatan jari, kulon peneliti, jadi roh tenang. Roh tenang, kulon buatan jari. Ya mungkin orang hukumnya yang mau menengah. Lah itu orang hukumi, kurang apa-apa orang hisabe. Timbang hukumi klir. Pak, timbang hukumi apa? Mulane terminologi atau istilah munafik yang surat niki jangan dipukul rata. Kayo Kanjeng Nabi Muhammad. Soal hukum qiyas ulama warasatul anbiya hukum qiyas tapi nak tetap maksudnya Rasul. Sing gedeng Rasul mesti munafik, sing seneng apik. Nek sing gedeng kowe ora mesti gedeng kiai, gedeng kowe, gedeng jenengan. Kowe eling-eling. Wong ora seneng kiai, boten ora seneng kiai, boten seneng jeneng. Ya tunggale ngeten kok misale sampean gedeng cah wedok. Mergo sombong. Wong ora lanang ora seneng wedok, ora seneng kowe. Wedok dia ya seneng. Kudu dibedakno. Wong kumi ngene ora iso. Paham ya? Ini penting kalau aturakan karena sekarang di Afghanistan, di Pakistan itu sedang gemuruh karena cara berpikir di sana begitu. Orang tidak pro Taliban gagap sekuler, kalau sekuler Amerika. Ya begitu cara berpikir begitu. Makanya menumpas ekstremis di Afghanistan susahnya bukan main. Karena cara berpikir begitu. Kalau dulu Indonesia Anda, ketika Kartosuwiryo bikin Darul Islam di ITI, NU berani fatwa kalau itu bukan kami. Padahal sejenis dengan Kartosuwiryo tangga pulau, ini ada yang Rembang, yang Sulang. Sing fatwa itu tanggane golongan Mbak Bisri, Bapak Mustafa Bisri. Jadi tonggo Mas Mani napa? Jadi sederhana. Tonggo Mas Mani napa? Tonggo.
Sulang niku kidul Rembang. Lah di sini manggon ning tengah kota Rembang. Ya Mas Mai Songgol, hubung nasional gegere gak karu. Engko sak yang bertakok iki yang den. Gus cara jenengan Islam sekuler sepundi? Masalah jin. Jaringan Islam liberal cara jenengan kafir napa murtad? Kuwi sering takok. Kowe pilihan kafir be murtad, kurang sitok pilihane. Kafir murtad Islam mukmin. Nah takokane kafir napa murtad? Ya jawab kowe. Ngapuran jawab di penjara kata jawab. Ada jenengan setuju gak bunuh diri? Enggak aku setuju, aku dia rawan bunuh diri. Muni ora setuju ya wis meneng. Orang-orang hukum ora apa-apa ya ora ketemu karo. Aku muni ra, aku pengeran seneng. Mergo ciri utama manusa iku ora mati roh. Timbang aku muni roh dibule keliru. Paham kok balen male. Aku jawab ra roh pengeran seneng. Mergo ciri utama manusa ora pati roh. Timbang jawab roh tapi dibule keliru. Sekarang itu banyak pertanyaan tentang Islam liberal, Islam kultural, terus ada Islam ekstremis, ada Islam pro negara, pro apa. Bukan Islam wartawan, sama takut-takut mau. Nah ini kalau setuju balik dan hadis bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Mulane hadis niku apal, sing jenenge Islam ku apa? Islam model zakat, ngakoni salat, ngakoni zakat kuwi. Sampai ndak usah mikir detail, iku maca syahadat tapi blondor. Iku kiai tapi medhit. Iku kiai tapi rawani perang. Lah iku enggak usah begitu. Pokoknya anggere wong yakini salat wajib, zakat sudah itu Islam. Bunyal Islam napa? Salahnya sendiri kamu menambah unsur-unsur sosial di dalam Islam. Misalnya terorisme atau ekstremisme itu kan lahir dari hukum sosial. Kekecewaan karena ketidakadilan melahirkan ekstremis itu kelahiran dari kekecewaan. Buktinya sekarang di Timika, di Timur-Timur orang mesti kecewa karena yang punya privat mereka kok yang menikmati orang Jakarta. Akhirnya banyak teroris yang menembak pegawai-pegawai privat. Di Irlandia teroris bukan Muslim, Irak itu bukan Muslim. Paham? Jadi teroris itu sudah identik dengan Muslim. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Teroris. Lo teroris tarifnya itu orang yang mengancam keselamatan orang lain jenenge teroris. Buktinya banyak wanita cantik jadi pateni itu yang mateni yo teroris karena mantan pacar kecewa. Lo enggak lo tarif teroris itu apa sih? Orang yang intimidasi, menakut-nakuti orang karena kecewa pacaran juga jadi teroris. Kecewa karena adu warisan keluarga dia jadi nopo teroris. Antar geng mafia juga jadi nopo teroris. Nanti orang Islam udah bodoh. Ketika terminologi teroris hanya pada Nurdin kita terjebak. Mulai nak bento teman-teman gitu, mana tobat gitu. Jadi bento itu apa? Jadi masalah terorisme itu bukan akarnya di Islam. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Terorisme. Mantan kecewa, mantan pacar kecewa bunuh. Mantan antar penjahat pembagiannya keliru juga membunuh. Antar geng juga apa? Orang privat Timika kecewa juga paham ya? Dengan demikian terorisme itu bukan unsur Islam tapi unsur karena apa? Kekecewaan. Biar jelas masalahnya. Paham ya? Jadi kalau nyuwun sangat ya. Jadi kalau kami balik ke teori ilmiah ya, katenggene Quran itu memang rujuknya hanya Nabi Muhammad. Soal ada kias hukum analogi memasukkan ulama itu hanya hukum apa? Kias. Karena memang sekarang ulama posisinya warasatul. Tapi marisi gak wae to, ora marisi maksume, paham ya? Marisi gak wae to. Iku wis gak was tengah hati, wis sepenuh hati wong gak wae nabi mek kowe ora banding. Tapi boten ngarah marisi maksume Rasul. Paham eling-eling. Namung marisi gak wah boten marisi sifat napa? Maksum. Mun terus. Lau ya didu namal jaan. Umpama padha metuki sapa munafik maljaan ing nggon mirip. Yal jauh kang iso padha delik sapa munafik ilahi maring malja au mazaratin utawa metuki ing pira-pira guwa sing jero gunung jenenge mazarat. Saro dibatekse pira-pira guwa sing ning gunung iku nak bahasa Arabe mazarat.
Nak mudakholan gua sing tenggene tanah datar. Aw mudakholan utawa nggon nggih persembunyian. Nggih padha nggih maknane nggih gua. Mau dian ning tempat ya 10 akan iso padha mancing sapa munafik ku ing maut. Lawal law yektine padha mengo sapa munafikin ilahi to menuju sapa munafikin ilahi maring maut. Wa hale uta munafikin ya sebabuna iku padha kesusu atau padha tergesa-gesa sapa munafikin. Ya saruna tergesa-gesa sapa munafikun fituhuli ing dalem masuk ning gone mutakolan. Wal insirafu lan ya fi'al insirafi lan napa mengo agung sing sira kabeh isroan kelawan cepet-cepet layar dulu kang iso ora balekno ing insirafu se napa perkara kuwi. Kal farasi kaya dene jaran aljamuhi ingkang medhek. Wa min gumlan setengah saking munafikin man ute wong yalmi juga kang nyek sapa man ka ing sira. Yu ibuka atau ya ibuka ingkang nyepelekno atau ingkang menghujat sapa man ka ing sira fi sedekah ing dalam masalah sedekah ai fi kosmi sedekah tegese ing dalam bagi sedekah. Faile utu mongko lamun den paringi sapa munafikin min hasange sedekah robi mongko padha rida sapa munafikin. Wa ilam yutaulan nalikane ora den paringi sapa munafikin min hasange sedekah idza nalikane te munafikin yasotuna iku padha gedeng sapa munafikin. Walau anagum mau tak temen munafikin rodu iku padha puas sapa munafikin mak ing apa wae ata ingkang paring gum munafikin sapa Allah wa rasulullah minal gona ini sing pira-pira gonimba wan fiha. Lan padane gonae wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin hasbuna wa te kecukupan kita kafina te kecukupan kita Allah. Sautina bakal paring nang kita sapa Allah wa mfati sing anggere Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Min goni matin sing goni mak ukra ingkang liya. Matek perkara yaksina kang nyukup pemana ing kita. Inna ila wahi rohibun. Inna tatene kita ila wahi maring Allah rohibun lagi seneng kabeh. Ayuh nina yang kene mugene sapa ana iki. Wajah pulau tejabe lalu lakana peran lan ngektine ana pori to peran wae apik lagu bagi munafik. Pone kula terang sing masalah boten tegang. Niki rumono tenan iki masalah boten tegang iki penting iki. Masalah sedekah. Kula critani kronologine masalah sedekah. Wa minhum mayalmi juga sedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Kalau zaman munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Sedekah. Kalau tak cerita, kalau sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling aneh. Nggih, ngelola manusia pancen paling aneh. Kowe nek ana wong melarat mbok kei terus mari manja, mari ngelaman. Gak boga keliru, wong melarat orang apa? Boga. Ini kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adatnya. Misalnya kalau disuani Mustafa, sauri-uripe saya ini ngaji kulo. Padahal rata tak kayak duit, ngaji terus. Terus wonten santri anyar lagi biro ngaji tak kayak duit. Lah mesti sahabat kan protes, lho padha-padha kayak duit, ane santri sing kawak, ngaji lagi biro kok dikai apa? Lah Nabi dia sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontroversial? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah, bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan gak tiba? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu yang disebut mu'allafati napa? Qulub. Wong ini iki senenge kiai perkara dikai ijazah dikai iki. Nah ora ya rapati sementara sing koyo Mustofa Faruq ben ora dikai apa wis seneng mati. Ya ben wis kadung ikhlas terusno ae ora arep-arep. Kok malah ikhlase batal, Pak. Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, saurip-uripe teng Mekah. 13 tahun sause teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan, presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha vaksin napa? Mekah jenenge Abi Sufyan. Barang tong Madinah harta melimpah dari goni, mana ana penduduk Mekah nabinya ke itu wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat Ansor jek wedhus kurusi ta ora digawe. Lho niki kisah nyata sampean delok teng riwayat Ahmad.
Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom guneng. Jenenge wong ya mihak asal usule. Maksudnya wong ya Kanjeng Nabi. Padahal ketika sahabat Ansor wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino ambek Nabi dimanja kayak begitu. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya mbek Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk kados Abu Bakar Umar karena terus sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Mas. Lalu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Kulo tiru. Nabi pinter oleh ngandani. Apa betul? Kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah jenengan kasih papas. Sementara mereka yang baru Islam jenengan kasih banyak. Mereka ngomong Mekah niku sakwise Islam orang Medina. Jaluk upeti mbek Nabi. Mereka dianggap sana. Abi Sufyan pernah pakde balik. Kok mereka dianggap napa? Nabi oleh pidato sing terkenal kula hafal. Teke persis ngene. Ama tardona ayarji annas bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong-wong suwarene iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwarene kepentuk dunya tak kei wedhus tak kei unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa unta. Aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Wa tarjiuna antum terus aku sahabat Ansor do nangis rodina ya Allah rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Medina. Nabi tiyang Mekah disarekno teng Medina. Mergo wong Mekah rono ora goleki Nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Medina mau entuk Rasulullah, akhirnya Nabi disarekno. Akhirnya wong Medina wong Ansor kula rido sak urip-uripe mboten jenengan sukani napa. Tapi malah entuk berarti sinten Rasulullah. Ini wa ama tardona ayarji annas bisa diwal ba'ir wa tarjiuna antum bil. Lan kula dadi kiai bae kula sing seneng-seneng ngaji ngeten. Kula kan ramah teman-teman mau senenge pas ngaji ben ngaji ora usah seneng kula perkara tak sugoi kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji kok saiki medun pakat mau trimo seneng teh. Malah turun tan. Lan kula paling ra seneng ditamoni tiyang sing seneng kula ngaji mboten seneng. Wong biasane senenge perkara ngaji, malah saiki seneng perkara mangan. Ini medun apa? Pangan. Medun apa? Pangan. Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh nggak kiai-kiai yang dulu kita khidmati, apa lu ngora di duwe, apa itu khusus anak era di duwe, itu nak wis tua era do sugih blegedu, paham ya? Nak wis sugih blegedu level Jakarta duwe mitra. Gue kelasnya mangane kongkoi-kongkoi ning restoran, dan sing derekno tetep kere. Iku nak mbok latih roh duwe, malah latihan ora ikhlas. Mana ikhlas rasa batal, paham? Ikhlas rasa apa? Paling ngeri kalau ikhlas batal itu ngeri. Lalu kan Nabi gak datang ngoten. Sahabat yang punya reputasi ikhlas, kayak Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, mboten dikasih apa. Tapi orang-orang Mekah sing Islame anyar dikasih banyak. Itu tes-tesane amatardo nak yarji anna subis sati wal ba'ir wa tarjuna antum napa virus. Akhir orang-orang soleh kados Ansor Muhajirin untuk Kanjeng Nabi. Gini ku Kanjeng Nabi akhirnya disayakno teng pundi Medina. Wong Mekah tetep entuk dunya nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilah. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk Pak. Jadi kalau sudah kaget ada budik juga sudah kaget. Iku mono turunane wong-wong sing sawise Islam njaluk wedhus ben apa? Sementara Medina mboten. Sampai tak ceritani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Medina. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Medina. Umar urip teng Medina. Tidak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama katut-katut, gue tenang ulama yang urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Medina. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah niku mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar nang Mekah. Ojo kaget nek Mekah ra tradisi keulamaan. Mergo mulai dhisik sangka Rasulullah sampai sahabat ora tahu nek seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kata Imam Malik, ini bukan kurang tentang Mekah.
nganti kabudut teng pundi? Medina. Imam Bukhari itu wonten Masjid Bukhari ya teng pinggire Masjid Nabawi. Uripe ke teng pundi? Madinah. Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus. Sampai sama gitu. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulama. Jadi ulama nak teng Mekah pendak haji mau, berarti niku doang teng Medina. Dulu ini cerita nyata. Jadi sampai ojo kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dhewe kados jamaah tabligh. Ning Indonesia di tradisi dhewe kaya NU Muhammad. Dia jadi Islam sak dunia aku yakin Mekah ku ini. Tapi ikhwale ibadah bali lo kabeh. Ora ana sing anut standar Mekah. Ulama sak dunia bali lo kabeh, boten sithik kabeh bali lo. NU bali lo utang kunut, wis roh Mekah ra kunut tetep ae ku. Muhammadiyah bali lo perkara tarawih, wis ngerti disuting 20 rakaat tetep ae bali lo walon. Jadi NU bali lo kunut, Muhammadiyah bali lo tarawih. Lho niki tenan. Kenapa kok wani bali? Lho mergo tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah apa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu kalau nggak ada sanad. Dulu saya Mahfud Atur Musi orang termasang alim. Saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten. Terus sinten saya Mbah Khalil Bangkalan itu nggak ada yang terasan di Mekah. Termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes. Dan sampai ngerti. Karena apa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Mergo Rasulullah 13 tahun di Mekah gak sukses, gagal, amin diteror terus. Ning Madinah sukses, bareng sukses ora balik teng pundi? Mekah. Mulane bareng Kanjeng Nabi badha Fatih Mekah ini ben sampean ngerti ya, badha Fatih Mekah Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat dalamnya Nabi. Nabi dalamnya sekitar asli sofa. Nabi itu asik pada Fakih Mekah. Asiknya Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora dikelilingi berhala. Nggih mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing daerah Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat hurafatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bercengkrama, ketemu kanca-kancane pernah misanan kados putrine sinten? Abi Sufyan, ketemu Abi Sufyan, tak terus Islam mendadak terus. Mulane Fakih Mekah manjga kala darah Abi Sufyan bawa napa? Amin, dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentarnya mirip. Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti kontuk. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa konsisten. So kiai dianggap pejabat, iki mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstituen. Lho bareng diwongno pejabat tak jagoan pejabat asing mek santri saiki ora asik. Iku jenenge kadang lali napa? Kowe dianggap wong mergo kiai, dianggap kiai mergo duwe santri. Nek jagoan santri netral asik ora ono apa. Tapi kayak diwongno pejabat perkara santri. Perkara masuk-masuk ora jelas niki. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwih asik jagoan mek napa? Nang pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat padahal dengan bes santri. Kenapa dong mulai? Kamu ini telah. Tapi asal usulem itu habis paham gitu apa? Mulai kalau be modern nang paling asik nak pas ngaji kan. Muga tak anggap orang kata nggak lali apa? Lewat akhirnya kan Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamatukum. Akhirnya Nabi balik ke Madinah. Bareng badhe kondur teng Madinah Nabi meriang kudu gerah. Dulu wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Niku Nabi dawuh ya Allah, inni a'udzubika an amuta fiha. Ya Allah lindungi saya sampai mati teng Mekah. Aku sang dendame dong. Ya Allah sampai kula mati teng Mekah.
Mana dia cerita kok kena apa Gus Ba itu kok dingin-dinginnya mbek kaji rasa melok-melok bener Mas. Rasa melok apa? Nah, seneng kaji nggih mau urusan. Saya kula seneng kaji Nabi. Ini meriang. Akhirnya Nabi disebadari pangeran sempat sehat, akhirnya sakit langsung tembudi Medina sampai wafat. Sampai nomor wafat. Mulanya terus terkenal al-mahyakum wal mamat. Mulanya dalam sejarah wong Mekah sing manen donyane Islam. Ke zaman Nabi baca pati Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lah wong kabeh ya nek tok wis sugih pemenang Mekah ngono. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Pak kowe gedhe ngomong Mekah ya aja tapi seneng ora oleh. Pokoke biasa-biasa. Yo tenan kula lah sebagai orang yang sering baca sejarah nggih dendam. Nggih napa? Dendam kok kemprong aturan. Ngono sarate angel ora karuan kaji. Yo masalah vaksin meningitis. Niku ora wis jelas ana unsur babi. Kamu ya memutusno rawani tak kok Mekah. Lah Mekah wis biasa kerja sama Mbak Amerika, jadi enggak apa-apa. Tegal suarane ada-ada muni apa? Lah nek muni enggak apa-apa ora usah muirono ditelepon muni enggak. Suarane ada-ada tetep muni enggak. Enggak apa. Ini ora kaget wong sejarah ya wis ngono. Mampus sama. Ulama itu boten kekerasan sing teng Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit ya, Habib alim saking Bogor, sing alim ngurus urip-uripe, niku nggih uripe teng Medina. Sampai sama. Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini ben sampean ngertos. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'ad, niku era Umar ra kathah futuhat. Niki rumono tenan. Era Umar kathah napa? Futuhat. Umar niku gawaipun futuhatipun ngantos Eropa Timur, termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhirnya nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Medina iki sempat ate nek sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Medina. Niku sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki Umar. Hei Abu Dzar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe dhisik-dhisike wong Mekah. Jawab Abu Dzar. Aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Islam. Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang ke Tatar, ke Selat Malaka, akhirnya ke Barok, Sumatera Wandi. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam teng Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali, paham ya? Termasuk Islam teng Barok. Lalu Eno meyakini ya seneng Panjalu, dari muridnya sinten Sayyidina Ali. Ulo ramal-ramal ana sing niku, sing Barok termasuk yang setuju. Nah sampean malah setuju ning sing teng Panjang itu urusane sampean. Aku pokoknya di Sumatera Barat itu lho. Matane kita prakeh kula lah. Dadi lho boten iki kula tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal sinten Ibnu Khaldun, napa mukadimah sinten Ibnu Khaldun. Iku ketok barokah ngeten, barokah khurus Abu Dzar, khurus ulama-ulama. Boten bali teng Mekah, mergo paling banter nang Mekah ibadate ra mung to. Niku ketok barokahnya. Uni Soviet zaman Uni Soviet itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara nopo Islam. Iku nunjukno Islam wis mendarah mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora terima oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negarane hancur langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat sing gak gelem tok wafat. Sing gelem balik ning Mekah mau nikmati napa? Lan iki dadi wong Islam yo nak ben kaji pisan ae. Kowe nak tepak. Cara tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Kuwi nek kowe bom bunuh diri ora joto, ora jihad. Paham ya? Mau mati.
Lah kula termasuk ulama. Kula boten sombong, kula sering ditamani kaji sing seneng kula juga. Gus kula kajeno Gus gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Atau bagaimana aku tak nggo tuku Quran tak kirimno ning timur-timur tanti tak koni mulang. Wong kepingine kula kaji, ora ora gelem Pak. Ulama kok kaji. Ya sampeyan ana santri juga ya kaji, ana apa ya wis. Ndak kalau saya nggih, umpama kula wonten tiyang sugih ngekek dhuwit kula 30 juta, kan nggih kaji ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti milih sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Orang-orang Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho, mboten kuyon kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba napa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Orang nggone Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kula mboten gedeng kaji mboten, tapi padha-padha milih. Nggih kula kapan-kapan nggih kaji. Kula nak cerita tentang santri-santri aku kaji kepeksa ditetir di dhuwit. Dadi yo kaji tapi kepek. Mergo nek di dhuwit diwajibno napa? Kaji. Kula saiki utang jasa. Jadi barokah Islam teng Eropa Timur termasuk teng Uni Soviet. Niku barokah sahabat sing ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah mboten purun napa? Mekah. Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Bareng jadi Samarkandi dan lahirno ulama-ulama besar kados Imam Bukhari. Samarkandi lahirno bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmara. Sunan akhirnya Asmara tenggene Tuban. Asmara kalian desane bapak kula namun 3 kilo. Bapak kula asli kawasan. Nglahirno Sunan Ampel. Sunan Ampel lahirno Sunan Bonang. Barokah Islam ning Eropa Timur, barokah sahabat sing ora kepengin to. Wah, waran provokator Allah. Lho kula niku sing ngaji kula tengene Bojonegoro wis biasa kelompok kabeh iki biasa. Nah, kalau tiang-tiang sajane Gus Bayu ngrugekna aku, tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Wong piye wae aku kabeh iya ya dagang. Apik ya kok jujur ya kowe apik waras ae ngene to. Lah kowe apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Ora usah kok ya oke itu baik. Kalau ada kabinet itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa? Kulo bolak-balik matur teng ngaji niki tempuh ikuti kulo bolak-balik matur. Kulo niku sering kan lepas haji tangga kulo. Mun mulai nyai 2005 nganti sakniki tiap tahun kulo tukang lepas napa? Nggih kulo nak pidato wis standar. Nggih sing haji ini jenengan haji niku ibadah. Ibadah ini bukan haji mau. Sampean melarat sabar nggih napa? Kula kiai mulang nggih napa? Ibadah. Tiang sugih ora kelar kaji sedekah gitu. Mungkin ibadah haji ini bapak ini ditampa pangeran, kami mungkin ibadah jenengan sing di luar haji ditampa napa? Itu tahu-tahu seneng tak terus sing haji dak gede. Dari ben sing haji gak ada napa? Gede. Belum fair. Saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Dari Nabi, inna bikuli tasbihatin sedekah. Maca tasbih ya ibadah, maca tahmid ya sedekah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Ojo pepes nyangoni kowe sing ambil berangkat sampean ngelem. Wal hajjul mabrur la salahu jazaa'un apa? Tidak. Lah nek masalah hajjul mabrur la salahu jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya dakhalal jannah padha luwe murah malah luwe napa? Loh, iku hadis BRI. Lho kula biasa lho ngomongin di depan jamaah haji. Sing haji kula omongi, enake keramat kan yo ora gelo lha. Sing haji kula omongi pancen wonten hadis al hajjul mabrur salahu jazaa'un ilal jannah. Tapi nggih wonten hadis mangkola la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Dadi kudu jelas. Paham ya?
Lah wong larat sing teng mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah kabeh. Ya gak kolal dan padha. Lho soal ambil duit sampean hati, kula janji. Kula tetep hati. Tapi ora perlu mbok tangisi iki biasa mawon juga. Jadi kalau jenengan nak haji ke cerita, kula wingi berhubung teng pondok ibadah kula mulang. Sakniki ibadah haji ibadah kula toa. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Saiki ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika wa alimul kitab napa? Wa hikmah. Lho kula niku takoki santri-santri kula teng Mekah. Niku kula toa dibaduri. Kula namung pisan to. Santri-santri kula Gus, mboten umrah malih ta toa malih. Campur ulang bukan toh. Kalau ada betul kitab Bukhari tenan nih. Akhirnya murid-murid Sayyidina Muhammad tak kata ngirian ngaji kula. Nggih pun kes ngaji Bukhari mon beda ngaji. Jadi kalau dengar dulu ngaji Bukhari itu begini katanya ngaji. Tapi itu rasanya gitu karuan ngaji berulama. Kulo itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur teng putih Eropa timur. Niku baru kaya sahabat sing boten ngenak awak balik teng Mekah. Mergo jare aku balik nang Mekah wis santai, mergo Mekah wis Islam kabeh, paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Lha iku baru kaya termasuk tok Imam Bukhari, tok Samarqandi, bapake sinten Sunan. Do pindah teng Gujarat, India, sesuai temangkang tok Tuban. Terus ngairo Sunan Bonang di murid kali Joko, temangkang kok Yogyo, Kedawen, kok tuh Joko tingkir barang niku jadi sampean-sampean ini. Tapi itu baru kayak sahabat, yang boten toh, paham ya? Lu bukti nyata yang ngoten ya. Kalau tidak saking tuanya, nggak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara apa? Islam. Saking tuanya sehingga Islam sudah mendarah apa benar. Nah Islam anyaran ra mungkin duwe nyali ge negara betul mungkin. Iya toh ge. Malah nek kula nyuwun nggih nek sing dhewe nek kene haji monggo, tapi ora usah didramatisir. Kiai ini ora usah dalil berlebihan. Fadilah haji ngene-ngene dosa apa di sepuro dosa. Nah masalah dosa di sepuro hadis ora iku to. Wong sing ruku ya dosane di sepuro. Akeh riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora haji tok. Wah tak instruksi tenan ana kiai pidato nglepas haji berlebihan tak instruksi tenan. Nek ngen kula rawani tenan. Wah ngadepi kula rawani tenan. Wah mboten wani. Open meriang to. Oh buat wani, orang wani, tak jamin. Nah dia ini singkat lepas buatan wani, orang kalau masih buatan. Ini mau kes, kalau pidato ni kan, gelem pidato tu yang mana? Kita sudah buatan kapal, nganti sana kita belum. Senang aja belum. Ya mah kan kiai yang pikir belum, awas kena pidato dengan kasih berlebihan. Coba ya kita ini yang aktif. Dari awal haji kan nomor 5. Sing pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan sing nomor 1, nomor 2. Itu syahadat sampai lu nomor 1 loro ora tau mbok elem sundul langit, sing nomor 5 kok mbok elem sundul langit. Itu perkara order ra piye. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas mene rak nomor 1 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso muncul. Sing ibadah nomor 5 kowe iso muncul. Gara-gara nyoba. Gara-gara order apa? Kalau nak pidato kadang ya tak terus no. Nampun haji, mudeng Ka'bah niku jenenge tawaf. Mengke tawaf nggih wiridan iki labbaik Allahumma labbaik la syarika lana apa? Labbaik nggih sami kalan wiridane tiyang Islam sing boten keluarga la ilaha illallah la syarika lah. Nggih sami. Mengke teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami ta. Paham ya? Lho sampean bajeno. Kok nek gone raudha kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampai yang kehilangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat wong Islam ditetir duit ra tau duit. Itu ridho mek kodok dari pangeran luwe
Lah wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah perasaan kok. Kula ngomong kelar haji itu tidak merasa lebih afdal ketimbang wong sing ditedir pangeran melarat tapi tetap nopo sabar. Lho Syekh Abdul Qadir itu tokoh wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqiru sabir afdal minal ghaniyyin syakir. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Kowe ditedir juga kelar kaji paling banter kehilangan 30 juta, sementara dia 100 juta. Coba kamu ditedir miskin. Mas kuwi bendina ora diblonjo lawang dijejer bojo, wah repote gak karuan napa? Repote gak karu. Lha kowe nak rido swarga. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki biasa. Jadi nak ngomong kaji kula niku sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding kaji. Wah, wadah wong gitu. Nggih boten maksud kula ben adil. Sing kaji karuan wis apentuk nikmat roh Ka'bah roh Raudhah. Kok tambah-tambah? Wong wis berlebihan over mesti napa? Sing sampe entuk nikmat ya keben ngape roh Ka'bah roh Raudhah. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kula jeneng Allah. Kula dipen nggih haji kapan-kapan. Tapi ya biasa. Cara kan pamit biasa mawon. Alhamdulillah kula badhe ibadah mulang saniki variasi ibadah napa. Sampeyan nak melarat ibadah sabar. Nah juga degang lewat mawon. Nah sing duwe ilmu ya mulang. Kula nak mulang ora tau. Itu yang dilupakan umat Islam. Piye wae pertama surat Quran turun, iku allamal insana napa? Malam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sampai akhirnya allamal insan napa? Malam. Dan Islam abadi sampai sekarang ora baru kayak kaji, baru kayak wong mulang. Lho nggih. Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu itu baru kayak wong mulang. Wong luwih ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo baru kayak wong mulang. Wah kula niku kuat selama apa yang mulang ibu. Kalau fanatik ya mulang. Yo kalau teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Mboten wak malih Gus. Campur mulang kentok. Iya. Biar jelas maksudnya. Nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan jare terkenal ya muridé Sayyidina. Ah, murid urusan mulang ta to. Mulang. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai ke undi-undi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa Mas? Mulane tadi Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, wah jutaan kali ora. Sandalan-dalan apa mulang. Nabi haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih, pukul lihat yang dia. Aku alhamdulillah belum mengkaji begitu. Wah, aku malah mulang aku sana yang mulang. Raja aku kayak, kue rafadilai haji wak baru kayak mau mulang. Saya kira orang awam roh nak haji orang fadilai. Roh hadis al hajil mabrur kayak saya lagu jajah hilang. Iku senterang no topon. Senterang no wong mulang apa wong kaji? Wong apa? Wong mulang. Mulane fadilai ulama dibanding liyane kok fadilai lintang ambek bumi. Mergo wong mulang ora ana tandinge. Mergo pertama sing awal Islam di mulang. Ya sing awal Islam napa? Sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur. Ngantos ke India, ngantos ke Indonesia. Niku baru kae mulang. Wong diajari tentang kalimat sodo, tentang cara wong Yogya sekaten sadaden. Iku baru kae wong mulang napa? Saiki wong mulai lali. Mulane santri-santri sing ngaji kula wis melarat lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal liwani walau ayaw Islam sitok lah napa? Ulang. Mulang ini yang ngawal Islam itu mulang, mboten haji napa? Mulang. Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat niku dungane Rabbana wa asfihim rasulam minhum yatlu alaihim itu maknanya apa mulang ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki
Pertama kaji Nabi, gaji Nabi pertama ya kan mulang, ikro kan sinau. Engko nek sinau alamal insan apa? Malam apa? Ya, mulang. Saniki piye-piye gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji umroh, kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, bener. Berarti artinya gak mulang bener. Allah betul burung tenan. Ya kalau kalian sebenarnya haji itu paling gak terpisah. Umpama ping video perkara baturi bojo anak kesasar wonten awan. Nah umroh pancen teng riwayat-riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak lho. Kowe nang Mekah rong dina satu umroh kan 4. Kok nganti rong dina sedina paket. Nah enggak dong, mangger ning hutan marang Cirona, buat sowak mupeng baru sowak balik meneh, gudul meneh, balik meneh, gudul meneh. Mulai gudul dari situ nantong 5 topi tutok cara pegel. Jadi tahalule kok gorak karo. Enggak kan, wayu sanu imrorul Musa ala rosi. Perkara rambutnya gak ono wis sunatan apa? Ngliwatno apa? Payah. Mau ngatur kula kita terus sak mangke kita nikmati Islam sak niki baru kaya sahabat. Sing boten purun langsung teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas dikan wasul teng pundi Mekah. Boten terus. Mereka tawaf wis tawaf cara haji sak urip-uripe nang Mekah. Akhirnya baru katanya. Ternyata tak niki Joglo gede, ngerti sejarah, malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi wong semono pas pecahane banyak menjadi negara apa? Islam. Itu naruh buaro kae sahabat iki. Artinya saking tuanya kan, itu menunjukkan Islamnya saking tuanya sehingga sudah mendarah apa? Begitu juga sahabat yang tinggi. Kata sing tinggi, teng kepulauan Kinggeng nopo pundi. Mulane ketika Laksamana Tenggu nyamarno Islami, bareng lepas ke pemerintahan Cina mergo untuk tugas ekspedisi ngetokno napa? Islam. Sering gawe masjid Sampokong teng ngene Semarang teng pundi-pundi. Niku bukti bahwa Islam teng mriku saking kuwat mendarah-mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang enggak boleh ngetokno Islam, tetap aja darah dagingnya napa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asli ini rupa-rupanya dakwah napa? Islam. Akhirnya jenggo ora kita nyebar napa kerajaan Cina malah ning ndi dakwah napa? Islam. Niku nunjukno, malah ning ngendikane sinten niku sing terkenal Waraqah bin Naufal, dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Cek kue jino peng 100, cek jadi tukang komunis cara lahir peng 100, iman itu tidak bisa hilang. Malah nih mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing beasiswa ini Amerika, ya tetap Islam, ya ora tau sholat, ya tetap Islam. Paham? Disake masjid ya tetap seneng. Wong rusuhan sing nggene Lampung wonten sing tangga kula, ning ngene kapal. Lah kira tau sholat, ada orang ngenyek sholat ra trimo. Lho kula ora tau sholat, terus ana ngenyek sholat jo. Mbok wong dina ping 100 nek ana wong ngising nang masjid ya dijotos sinten. Lha iku ciri utama iman, paham ya? Lagi rasa kuatir, iman rasa kuatir. Mbok wong e ono akal kaya apa? Iku asal duwe iman tetep memperjuangkan apa? Islam. Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam, di Australia itu tetap Islam. Malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Cenggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dinas. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, ngetokno apa? Islam. Banyak cerita-cerita begitu. Lainnya Dawismen yang terkenal bahasa Arab. Wa kadzalikal iman, khina tukhalitu basasatuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lainnya kira usahanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi udah, blogger udah, sarang. Tapi imane ijek melani umroh kan dadi donatur para kafir yo gelem. Umpamane ijek iman. Tidak napa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren.
Baru kayak blogger dia duit gue infak. Sing diinfaki pondok-pondok apa? Pesantren. Mulane malaikatnya yang posisi. Ya tapi itu iman. Ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman nih orang Islam yang fasik. Nah kalau kita tahu, cara jenengan artis yang blogger dia, ya blogger haram jelas. Itu blogger. Tapi kok pasolat ya? Iya. Mulai ada catatannya dewi-dewi lah, bukan ada catatannya apa? Lendan, kalau kamu meyakini nak blogger itu haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian, pas blogger kok hukumnya haram, pas sholat ya bergoraro, itu berarti adil. Wong Quran jelas sama ya amam miskola dzarratin khairan ya roh, miskola dzarratin sarron ya napa? Ya roh jelas ana catatane dhewe. Pas jajan ning kafe entek 1 juta ya haram. Mau jajan kok entek 1 juta mbek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta yo ganjaran wong pas ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah kalau bisa pengira, mulai kadang mau Quran bulan beli. Quran dulu nak nerang hilang, semua ilah robbihim marjihum fayunabihum dimakan apa yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungannya ngamal. Sekorea kendi ku pengiran tok sing iso. Semua yunabihum dimakan yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok apa? Mungkin ora pengiran, sampai melok apa? Tapi ayatnya jelas, cuma ilawo imarjuhum, bayunabjuhum bimakanu. Ya. Aturan ini jelas, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran gitu apa? Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, tenaga resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan tak betane mulai apa setengah. Kowe ra iso darani koruptor tulen, ndak sing gaji resmi mosok darani korupsi. Mana ngukumi wong sing apik to. Lho nggih to, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo? Sing gaji resmi korupsi nopo mboten? Mboten to. Sing sabetan nopo? Korupsi. Mulane kula darani wong setengah fase. Kaya kula kan darani aku dhewe setengah kiai. Maksudnya pokoke setengah-setengah itu normal. Lho itu istilah yang asli teng Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sampeyan hafal Quran istilah sabiqum bil khairati bi billah. Wa minhum muqtasid. Muqtasid wong sing tengah-tengah. Ya sedengah. Mujahadan yo melok kok ngarep. Engko ana konser nggih napa? Wong sedengah, wong napa? Sedengah. Pas ngaji semangat ana konser nggih napa? Pas lho kita-kita lho para musik bisa kita. Katanya cantor saya ini repot. Gak wiridan kayak ini lah, kita-kita. Kok berumur musik gini apa? Kita-kita. Orang kuyai Salman, Masya Allah, Alhamdulillah suan kiai. Lo ketemu pacar yang meni Masya Allah. Lalu ini disebut dengan Quran, napa? Karena gini surat Tobat mungkin sesuatu konten. Wa aqaruna atarafu bi dzunubihim qalatu amalan sholihan wa aqaruna apa sayya. Zaman akhir wong mesti ngoten, qalatu amalan sholihan wa aqaruna apa sayya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal Wong campur aduk. Kok sampeyan ngene wong saleh-saleh. Donature sapa zaman gempa, wong Amerika, wong blogger sing roh. Mbok bogo iki sing roh iso. Paham ya? Semua dilewati ya teman-teman, tak boleh pengiran orang besar. Buatan kalau itu setuju, teori pulau piantar masalah ini itu jelas. Kholatu amalan sholihah wa akronowo saya. Terusannya ayat itu memberi harapan. Asal-walu ayat juga nopo alaihi. Muka-muka tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan cerita tetap diparingi tobat? Mergona apik ditulis 10. Nah elek ditulis sito. Berarti nak kowe ngamalem 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetep elek. Berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore cek apik. Lha iki mboten, ngoten.
Paham? Nyatanya artis-artis kacau, nak sing tuwek tobat, itu tobatnya tenanan. Kalau namun cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon be wong mukmin, suudzon be iman. Nggih, suudzon be napa? Iman iki penting. Mun ngandel kulo. Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai bayek nganti mati, kurang mesti iso Islamno wong. Kadang ana ucap mahasiswa salah pacaran yo Kristen malah iso Islamno. Wong pacaran salah ta salah. Tapi ya akeh bocah mahasiswa pacare masuk Islam. Padahal kene sing nyai puluhan tahun ora tau Islamno wong. Wong pangeran kok warai. Kalau balik, kowe nyai 10 tahun, ngurung mesti duwe skor, duwe reputasi Islamno. Ana bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso Islamno pacaran. Mulane ya dimaya sak kanjeng Nabi ngono lek salah kamnal amri seun. Ayatu ba'alihim au yu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wahsi ku isane tobat malah sausé mateni saya nopo. Mulane kita saleh, hubungan kita mbek pengira mun ngandel kula. Sampai saleh ora usah kecewa. Kita saleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe banding-bandingno wong liya. Nah ngono ora enak sing nakal Gus engko terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku saleh kok ora gedon kesel. Kok saleh kok kesel. Saleh kok nyesal. Saleh kan apa? Nyesal. Ya ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetep kei hak tobat nampa tobaté tiang-tiang sing do sing. Kok kula utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolen. Napa malih tak mangke Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Iku ora yo Islamis tambah mahasiswa, tapi imane ora ilang. Mergo do gawa napa? Islam. Teng pedalaman Irian Jaya, kok sing gawa Islam yo trimo dokter ugas. Islam mau iso salat tok macane Fatihah bener Bu. Tapi nyatane yo tetep Islam digawa teng pundi? Mulane ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh. Imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis ndadekno nure padha mek langit bumi. Mulane Nabi ngendikan somben syafaat kuwi kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mulane sakniki ketok bener dhewe Nabi napa? Somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sakwiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira berhasil syafaatku itu berhak kanggo wong sing ning atine mau ana biji cilik sangka napa? Iya. Mergo iman iki penting. Wes sampeyan saiki tak takoni. Niki ben sampeyan percaya mbek teori iki. Ning terminal misalnya wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misalnya wong nakal lonceng. Kowe wani salat ning terminal lu baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, orang sholat itu gak janggal. Pancen Islam ngomong sholat, cuma aku urung. Jadi gue pede sholat, mergo yakin, nak ngomong sing nakal ini, nak soal sholat ramah salah, gue yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang sing ora duwe iman, nak ngomong sholat disadui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa saddu an sabilillah. Niku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wasoddu an-sabilillah yang menghalangi, karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi an-sabilillah meskipun dia sendiri tidak sholat. Dan ini saya alhamdulillah teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Niku Islam teng putih-putih, termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing ana mahasiswa Ahmadiyah. Dadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung orang Indonesia agak kena SKB. Betul kena apa? Tapi Islam sedang Swedia, ini mesti digawa dalam apa? Ahmadiyah. Betul kena SKB untuk mereka. Orang kena surat keputusan apa? Ya lumayan pokok Islam seurutannya. Wong sahabat Ahmadiyah kan telu toh. Itu kan dikurangi sitok kan ber sebenarnya. Mun terpakan itu. Inna ma sedekah tuan sine ude sedekah lil fuqara. Iku kedue pira-pira wong sing fakir.
Ai zakawatu tegese te boro-boro zakat masrufatun iku den kena oleh fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa fuqara. Mak ing perkara yakok kang tumiba apa mawaki ing kecukupan min kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakine lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa masakin mak ing perkara yakfi ing kang nyukupi apa mak ing masakin. Wal amilina alaiha lan panitia alaiha ngatas zakat iso takut minjab ben saking wong sing tukang narik wa qasimin lan tukang bagi wa katibin lan tukang nulis wa hasirin lan tukang koordinasi tukang giring lan tukang corotan iki tukang koordinasi wal muallafati qulubum lan wong sing ijek perlu dirayu di seneng-seneng atine supaya liuslimu supaya Islam sapa muallafat di zakat dikene dina kok nek menawa bar di zakat iki gelem napa Islam tapi nek dianggap ngenyak ya malah ruwet. Au yak buta supaya tetap apa Islamuhum Islame mu'alafah kados wae sing dilampaikan kanjeng Nabi senenge kanjeng Nabi perkara dikai duwe ya kudu dikai ben seneng terus nah seneng terus ben Islam terus au yusri malto supaya Islam sapa muzarahum sapa mitrane wong jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh misalnya ketua suku ning Irian Jaya kakek duwe agar ketua suku ning Islam liyane kados apa Islami jenenge awis lima napa nudara utawa aw ya zubu anil muslimin nane pekeh kan mboten enten iki macam hukum tafsir utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa jadi keamanane wong Islam jadi oleh zakat ning preman iki timbang rusak wong Islam atau suap ben ra rusak napa Islam aw ya zubu anil muslimin misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa, ono sing terkenal preman sopo, jadi Hercules, sopo, nusak hati, bengang rusak apa? Jadi gitu kan, wonten nopo keterangan au ya jubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsinya itu melindungi wong Islam. Ini nak zaman Sayyidina Abidin itu maknanya preman, maknanya nopo? Di angsal zakat dikena preman angsal, ben ora gagu wong Islam. Wong ora rasane tenan. Kulo nu teng omah, sakniki nu sering ngekek dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih tiyang. Gus preman kok ngekek dhuwit. Aku iku kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya akibatnya enak. Bocah-bocah putri sing santri kulo mboten diganggu. Mboten napa? Diganggu. Jadi paham gini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman. Niate cara niki njogo tetap kita di sini awal dulu anil muslim. Jadi benar-benar salah kaprah. Jadi anda tahu zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islamik ben tetap, utawa awis lima nudara uhum, utawa dianggap untuk iso go pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Misalnya kasus preman itu gampang. Misalnya sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula dia tidak mengganggu santri. Itu dulu yang dilakukan putune Kanjeng Nabi saya sinten Zainal Abidin. Saya Zainal Abidin dulu itu senang sedekah mbek tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kaspo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo? Itu ketika ditanya, "Ya Sayyid Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang?" Dawai Sayyidina Al-Abidin wa khairul mal ma'u qiyadil arab ya wa khairul mal ma'u qiyadil api-api dhuwit sing nggo jaga gengsi jaga harga penyair iku nak ra mbok kei dhuwit engko darani sujud iku yo nglati tekel tapi berhubung tidak kei dhuwit iso melem sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dia ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikeleh. Lho iki kula cerita tenan, ini termasuk pinter, Imam Suyuti termasuk pinter memasukkan oleh zakat au yajudu anil muslim. Jadi boleh sama khulafa boleh. Khulafa itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa semenang-menang. Karena ada mitra non-Muslim yang juga kuat. Paham ya? Itu berarti kan
fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal zubu anil apa? Muslimin. Jelas ya, satu sama masalah zakat fleksibel. Tapi masalahnya jumlah duit itu juga zakat mesti ide. Bagian tanggane tok kan. Iku sing wae ra sida kabeh. Buatan tapi ini jelas ini kan jelas ya. Lius limo gitu nih tunggal. Lius limo supaya Islam. Awayat buta Islam muhum kalih ya. Awayat lima nuzaro muhum tiga. Awayat zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah, kasus Palestina itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya di Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu apa? Anil muslimin. Ini jelas lagi. Mana pentingnya ngaji gini gitu. Jadi ilmu sing aneh-aneh bener kotok teman-teman. Betul ya. Lho kula maca lho kitabe boten kula lho. Niku wonten kitab iki terus liyas limu awal zubu napa? Islamuhum aw isliman napa? Nuzarohum aw zubu napa? Ada muslimin. Aksamun unai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inkasafi. Berkol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangsal. Bihilafil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Layu toyani mongko den paringi sapa akhirane ala rasul. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikob ilmu katabin walau minum wong sing akeh utange ahli den. Tegese wong sing akeh utange perlu dizakati. Syaratnya ini saja ini digori maksiatin. Ora utang sing digo selingkuh, niku ora usah dizakati. Taut abu tawa wis tobat, tapi nek duwe tobat ya ora dizakati. Bar tobat wis kere wali salahum napa? Wafaun lan ora kudu wong akeh wafaun tapi sing digo bayar. Utawa aul islahi zatil baini, utawa dene utang krana dadi juru jamin. Niku termasuk oleh napa? Jadi Yusuf kalah ini oleh dizakati, mergo tukang gawe napa? Walau agnia, senajan to wong napa? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antal napa? Dizakati. Padahal tukang tukaran wong marah. Wong satu gampang napa? Tukang. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran dizakati atas nama melarat, sing misah tugelah ya apa? Dizakati ini. Awli islahi dzatil baini walau agniya senajan wong napa sugih. Wa fi sabilillah wong sing berjuang alqa ingina bidia sing berjuang tenanan liman la lahum sing ra digaji walau agniya. Senajan sugih. Mulane teng adat Jawa pinter. Kiai-kiai sugih lan untuk napa? Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas wae. Pancen angsal mergo walau napa? Agniya. Jadi wong sing fungsine jihad wis senajan sugih asal nampa zakat. Ya asal mentok ana napa beras 3 kilo. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu fi safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BMW bisa ngaji. Faridotan utawi kelawan dadi ketentuan nusiba fi fil muqaddar. Ote zakat kabeh diwajibno minawa wa alimun bi khalqi hakimun tading bijak bisun. Fala juzu ora wenang apa surga terno zakat liwiri haula. Wala manusia tenan ora berak apa nyegah siji kelompok minum saking samania. Ida wujidan alikane den berdoi sapa singkul. Vaksin wal imam membagi zakat sapa imam alim ala tawa ing atase pote. Niki kula terangno terutama teng adat NU, adat santri kadang salah. Zakat niku kesunatane dikekno imam. Niki rungokno. Zakat iku saene ora isah mbok kekno wong melarat langsung. Nah saged rungokno malih ya. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunah, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged ana panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk napa? Amilin. Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga.
Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ra tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun niku didakokne masjid kan gak jelas wae sapa. Kan saged mawon to misale rugen tak urip-uripe nenengan mbek Mustofa. Mustofa kere wong dizakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatan zakat dibagi imam atau amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama boten kula. Mulane ana amilin. Jadi dia paham ya, terus kesunatan zakat itu nak saged dilebur dulu kan tidak disitok riyen teng masjid. Ben pihak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune, berapa sing ngrasa utang napa? Angsal. Kulo nggak berzakat separuh tak suka nonton masjid, separuh tak kena langsung. Mereka nak sing akrab tenan, misalnya cah dalem dorong yang ada kiai cah dalem itu lah. Ketika langsung malah tersinggung, jadi wong macam-macam, orang ketika langsung tersinggung, orang nanti orang malah apa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Nggih lho kata santri nak dikai kiai langsung kan seneng. Tapi nak dikai wong rapati salat. Sing kados ning kampung kan katanya ngoten, santri salat rapati di dhuwit. Sing rapati salat bengak-bengok ning dalan duwe. Lah iki wong rapati salat zakati mbek sing tukang salat. Iku samah napa samah? Ya padha sing katokan cekak pegawai bank sugih zakat. Sing amen brukut kere untuk zakat. Lho ora langsung ra sakit. Wong katokan cekak blodor zakati wong dilba sakit apa boten? Sakit paham ya? Mulane kesunatane ngendikane ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatane zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia, berarti kan boten ketok pemberinya itu, paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala. Mergo kejadiannya sering ngoten, misalnya wonten tiyang nasional, biasa pakaian blodor, sugih. Lha zakat gelem. Dan sing larat misalnya santri soleh. Imam masjid kuno dicegat ning dalan, "Mbah nyuwun sewu, Mbah niki zakate." Kan bisa hakim, napa? Sah. Mulane Sukordowi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai basis Jakarta. Nggih, sinten zaman era sinten Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amil ya, sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering kasusnya ngoten niku. Mustahike wong saleh, sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakake to nek nampa wong saleh, tangane ning ngisor, sing ora pati saleh. Niku. Ayo malah. Mulane pentingnya napa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas dan koordinasi juga menjaga harga napa? Harga diri. Fayak simwal imam. Lah ini kita beri keterangannya kan jelas. Fayak simwal imam bukan muzaki ya. Yang beri takbir fayak simwal imam. Mongko bagi ya ing zakat sapa al imamu napa? Imam. Jadi tidak muzaki tapi napa? Imam. Atau kalau imam kan tidak mungkin berarti panitia. Imam dong. Fayak simwal imam alaihim alat sama. Walahulan iku berhak ke imam tasdiru badi ahadisin utawi ngakehno bagian individu bagian ala batin. Wa fatat lan maidayo pak lamu-lamu judas dikroki afrodi. Wajibe ngratani personale mustahiku zakat. Lakin wajib tetapi ora wajib ala saibil mal. Apa tasbih ala saibil mal idza qota malal kani bagi saibil mal usrihi krana angele ikilah istiqrar. Bayaki balik cukup kok itu salah satu ngekei wong telu mingkuli sinfin. Jadi minimal setiap kelompok ada 3 yang mewakili. Walakil lan ora cukup podunah sakni sore salasa. Kama apa dadusi wa tujami. Wa bayan lan jelasno apa sunnatu sunnah. Anasarfal mu'taminha. Sak temne syaraté wong sing dikai zakat iku al-Islam iku Islam. Wa la yakuna lan ento ora ana sapa al-mu'tamin sing mustahik. Hashimi yang iku bangsa Hashimi wala mutalibian lan ora bangsa napa